Trailers i mor Williams ar y ffôn. Cowboys conwy flat out ar y lôn. Mae'n bell i fwrdd o'r de. Paid a comin ble. Ond Petrus Ysbyty Ifan yw y lle. Os am lefryd neu llai dyma'r dyn. Dal i fynd a bron y 91. I'r garej bach mae'n mynd yn galw pawb yn ffrin. Gwyn Ellis, full fat neu semi-skin. Trailers i fo'r Williams ar y ffôn. Cowboys conwy flat out ar y lôn. Mae'n bell i ffwrdd o'r de. Paid a comin ble. Ond pentre Ysbyty Ifan yw y lle. Mae'n y dîm bach da a dartiau yw y gêm. Bob nos fawr bydd Lisa'n gori gwen. Pan mae'n cerdded dros y cae i'r boil y sams am byd neu ddau. Lagers lawr a dal i gael y bols ein ar e. Trailers i fo'r Williams ar y ffôn. Cowboys conwy flat out ar y lôn. Mae'n bell i fwrdd o'r de. Paid a gofyn ble. Ond pentre Ysbyty Ifan yw y lle. Gan i fynd fwy o! Ynghwm ei dda fe gwrdes i a dwy. O merched fferm y weda i chi bwy. Elin Pearson gweithio'r ast. Gwen Llian Miss Whiplash. Sa'n meddwl bydd na compensation cash. Trailers i fo'r Williams ar y ffôn. Cowboys conwy flat out ar y lôn. Mae'n bell i fwrdd o'r de. Paid a gofyn ble. Ond pentre Ysbyty Ifan yw y lle. Ie, mae'n bell i fwrdd o'r de. Paid a gofyn ble. Ond pentre Ysbyty Ifan yw y lle.